O yau o Sera Salavuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu, na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena via veisau vakalailai se na duatani na irairai ni kena na vakayacori na veivaqaqai ena gauna oqo, ni oti na kena dreti cake mai na motoka ena uciwai mai Navua nikua. Laurai na yagodrau na rua, o Dipsika Kumar, yabaki 9, kei Edwin, yabaki 3, ena loma ni motoka ni oti e 10 na yabaki na kena lutu dromu toka ena uciwai oya. Otioti ni gauna ratou a laurai kina na veitamani oya ena nodratou lesu tiko mai na lotu ena dua na valenilotu ni AG e Calia mai Navua, ena bogi ni ka-19 ni siga ni vula o Epereli, 2006. Ia, e a qai laki ripotetaki na itukutuku ni yali ena ika-3 ni siga ni vula o Me ni yabaki tiko ga oya. Ia sa na qai rawa ni vakasavui na itukutuku eso me baleta na kisi oqo ena gauna sa na vakacavari kina na kena vakadikevi. E sa vesu tiko ena gauna oqo e dua na tagane yabaki 20, dau teitei mai Vatukarasa e Nadroga, se mate ki na kena biu na itaba ni dua na gone yabaki 2 ena Facebook. Tukuna o turaga ni ovisa Luke Navela ki na tabana ni tukutuku na FBC News ni na beitaki ena dua na gauna lekaleka mai oqo na tagane oqo. Eda sa vakasalataki na lewe ni vanua vakayagataka na Facebook meda vakayagataka ena kena ivakavakayagataki e dodonu, ka me kakua ni kauta mai na leqa se mo vakaraitaka kina na nomu cudru se toqa kina eso na veivolavolai, ka dodonu me wali ga ena gaunisala rawarawa. Tukuna o Navela ni na beitaki na tagane oqo ena cala ni veivakacacani kei na nona veivakamaduataki. Ena sega ni taura vakamamada na Ministry ni Vuli na nodra vakayagataki Facebook kei na Twitter na qasenivuli ena gauna ni vuli. Oqo e dua na tikina e vakaraitaka o Dr Mahendra Reddy ni vaka e matau tiko ena gauna oqo ka tomana ni tubu tiko na iwiliwili ni kisi me baleta na kena vakayagataki mai vei ira na qasenivuli ena loma ni 18 na vula sa oti. Ia semati kina itukutuku oqo na kena vaqaqai tiko ena gauna oqo e dua na kisi okati kina e dua na qasenivuli laurai tu na kena itaba ena nona sega tu ni tokara tu e dua na isulu ka tabaki tu na Facebook. Tukuna o Reddy ni gauna sa oti kina na kena vaqaqai sa na qai vakatulewataki se ituvatuva tarava cava me na vakayacori. Ki na qito, dua na ivalu eratou gole kina na cauravou lewena na timi rakavi lewe vitu ena noda vanua, oya na kena laki sagai na qaqa ena rara mai Parisi. Ratou gadreva tale ga me ratou na toqa e dua na matanivola vou me baleta na imatai ni timi rakavi lewe vitu ena noda vanua me rawata na World Series title vakaveitaravi. Eratou sa biuta oti na noda soso ena mataka edaidai. Ratou na laki tiko ena dua na qito ni vakatakata mai Lodoni ni bera ni ratou na qai vuka vaka ki Parisi ena vuku ni valataki vanua ena mua ni macawa ka tu mai. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo ga Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.